Tugot, ti napalabas. Napalabas. Isagsaganan ni Lindon ti igam nga ramatan na kontra kan ni Ruben. Nakuna na pa'y ka ni General Barbosa asaanan nga agbutang iti kanito nga agkita da kan ni Ruben. Insungbat mat ni General akurang pa'y tinasursuro na awagas ti pannakilaban. Gapo iti neta, nagkidaw iti tulong ni Lindon nga isuro lang ni General tapno manayunan ti amuna ataktika iti pannakilaban. Iti sabalya bangir natagtagainat nila kay Ignas ni Alona. Ket dago sa nagturong daytoy iti kampusan to. Nalagip ti lakay dagiti pagtang iti biyagda. Nakunana nga awanan ti serserbi pa iti biyag na. Gaputan na tayan ti anak na. Kabayatan na. Agsarsarita da Celia ken Doña Dolores. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Tugot ti napalabas. Celia, agluto ka iti naimas asidan. Dito'y balay ang mangal daw darupen kan Ignas. Matungpal, Doña Dolores. Sakbay nga iserve mo ti kananda. Agdalan pa'y nga umuna dagiti tarawon kanya. Nawatam, Celia? Apay anas kan agdalan pa'y kan kadagiti makan, Doña Dolores. Siyempre, ramanak pa'y nga umuna dagiti luto matarawon. Tama nga no saan anaimas, kat saan amagustuhan darupen kan Ignas. Anya? Ala, agtignay kan, tamabisinan dagiti sa nga ili tayo, Celia. Ruben, nakaululi magpailang nga aging gaitan ni Tata Ignas. Wanda na. Maawatak no payakas ti jar na ita. Naliday pailaeng, gapo iti napasama ka ni Alona. Kalaat nga minti pupusay day di Alona. Aging gaitan. Tsak pa'y lamalipatan tinapasamak kan kwa na. Napasakitak direk na day di Alona, Diana. Mariknak pala ti dagsan iti barukong ko, iti nakatay na. Ruben? Nagbayag kami tayo di kampusan to ka ni Tata Ignas. Kaya't nasa pulan, kanbalsan nagiti kriminal. Ngamlinapdak. Gapotadyak kaya't nga dadakas na mapasamak kan kwa na. Lakayan ni Tata Ignas. Amangan no dinan kabailan ti lumaban pa'y. Day damat ti pinanunod ko, Diana. Imbilang kun kas may nga amak ni Tata Ignas. Iswanas kan laang sa laknibak. Husto ka din tiraman na, Doña Dolores? Kurang pa'y tiyasin na. Nayunan pa'y. Uwan, Doña Dolores. Husto itan, huston. Mabalinan. Sigurado ang magustuhan da dayto ya putahe. Bala, ida po munti apoy, kat agidasarkan iti kanan tayo. Talaga di si Dido makasuro ni Lindon no kasano ti makilaban, Brando. Juan General, di na pa yan kahit tagin na. Masayat mat no napanunot na ti agsanay. Tapara madlakan ko na dahi tang aramidan na. Sabagay, General. Jay ko na adumtang to di ka nito ngagduelo na ka ni Ruben. Sana ngagbayagpay na ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan, General? Nailit lang ti lubong, Brando. At alang iti aglaw-law na jay a Ruben. Sigurado, nga iti panagkita na. May sakadakwada, ti matay. General? Kaslay ayamitan ti biyag ti tao, Brando. Awan ti serbi ti kinabak ng nilindon. No may santon, analami isa bangkay. Uwin ngagpayso, General. Kasanon dagiti kinabak nang na, no saan ngagbaligi ki ni Ruben? Saan na narumbang amamuan ti sungbat ko, Brando. Aguray talatan iti grasya. Iti kanito ngagkibaltang ti amin. Nalpas ka na nagjaging.
Isuro ka mat iti combat technique, Lindon. Nakasagana kiti anyaman nga oras, Ninong. Good. Kanya ti baga, ket iso di ramiden. Nasken abinuren ta na imbag ti bagim. Tapno agbalin ka anapigsa. Wen, Ninong. Makitam dagiti obstacles nga dito'y training ground, Lindon. Wen, Ninong. Agsagana kan. Kapot ay pasungal-ngal kan iti hard training. Ket sapay la kuma. Tamaan usam ti ipaaramid ko kan ka. Awan ti jak maanusan, Ninong. Kabaalak amin nga ipaaramid mo kanyak. Nukas pangarigan tamatay ni Boss Lindon. Sayang dagiti kinabaknang na. Ay, Diyos kay. Kasla maawatak ti kayat asawin itay ni General. Saan ang mabalin an nila ang General ti Agnomar iti mapanawan ni Boss Lindon? Naskin ang mairaman akmat iti kinabaknang na. Brando? General, si kamot gayam. Apaya kasla naklaat ka, nakakita kanya. Awan, General. Kitaan ni Lindon. Di na pa'y kabisado dagiti obstacles nga danitoy. Insurok matan kan kuha natin aramidan na. Uwan nga rod, General. Maaramid amin ni Lindon di kayat na nitoy. Ta pribado at training ground. Sigurado. Ado, ti masursuro na. Mangan kayo lang, Ruben, Ignas. Di kayag babayin. Ado pagtisidan. Wen ngagpaiso, Ruben. Tata Ignas. Mangala kayo pa itikanan nyo. Agiyaman kami, Diana. Doña Dolores. Kababain pa ikit din. Gabutan nakipangan kami kani Tata Ignas. Anyo ko matipagpainan nyo. Awan matantisab sa bali ka na tayo. Saan ka di, Ruben? Uwan, Doña Dolores. Madlaw nga dapay la panagbain mo kanyak, Ruben. Alipata mo tinapalabas. Saan ako nakas itisigod anatangsit. Nasing patakitan. Ignas, magustuhan ka ditisidan. Uwan, Doña Dolores. Si Kamat Ignas. Nalipatan man ang tiawag mo kanyak. Saan ka di ngayong bangak ngawagan na klatang itinagan ko a Dolores? Pasensya ka, Dolores. Kasta ti kayat ko, Ignas. Siguro. Ita lang nga makaraman kayo iti kasta klase ti makan. Naimas ti sidsidaan dagiti babaknang. Iso nga ron nga do ti agtariga kay alalaki ang makaasawa iti baknang. Tapno agbalin mat ananamay ti biyagda. Mama. Naggapo iti bulsak daytoy amakan. Orayawanan man syud ko. Adamat lata kwarta. Nga igatang itinaimas asidan. Mama, anya ka din ti sasawam. Kababain ka da, Ruben, kan Tata Ignas. Ako, pasensya kayo, Ruben. Ignas. Sige. Ituloy yung timangan. Agbusog kayo. Aginanakan, Lindon. Amo ka na banho ka. Nawatiwat pa iti panahon mong agsanay. Di mo biglain ti bagin. Tama nga no agsakit ka. Ninong. Sigurado nga agsakit tintero abagim. Gapo iti exercise ngay naramid ta. Mangan ka iti ado. Tapno napigsa ka iti sumaruno at nagsanay. Awan, Ninong. Disiplina. Ken into na rin manaimbang ti panagsanay mo. Tapno agbalin kamit aman nakiguba. Nakaturugan ni Boss Lindon. Kabayatan ti panagdalyasat mi.
Kasta unay ti bannog na nagtraining. Sa bali mo tiwagas ni General nga Gisoro. Talaga binurin na naimpag ni Boss Lindan. Ay, ngam, adda agay ayam iti isip ko. Diyak pa'y malipatan ti impaga iti ni General a sikreto ti pamilya Fortesa. Anya ti kayat asawan ti impaga na nga ibutak-tak na ti kinapod no maipapankin ni Boss Lindan. Ha? Nagkaraw lang ni Boss Lindan. Nalapit anak tangan ti ulo na nakaturog. Adda nga tapakainaigan na ti imbaga iti kanyak ni Mr. Fortesa. Asaan ama kaputot. Iso ang nagsinada iti asawa na. Diyak matukod a panunutan. No apay ana ibaga iti kanyak dayta ni Mr. Fortesa. Wala ang ti mapanunot ko asungbat. Umuna, agliblibaklaan ni Mr. Fortesa asaan ang makaputot. May katwa, may salaan nga ampon ni Boss Lindan. Kaano nga ro ti panagsublim dito'y Pilipinas, Mr. Fortesa? Kumusta mat dagiti illegal a negosyo di tabala si tao? Sigurado anabak ng kaitan. Gapo kadagiti illegal a negosyo. Kan magagaranak meten na makakita manan kan ka diti pagilyan tayo. Di kagdanag. Ato dagiti puyot ni Lindo namang pasangbaikan ka. Saan ka amaan ano iti panagsublim dito baluarte. Sika talaga Mr. Fortesa. Aging gaita panuan. Ni pailaignas ti pampanunutem. Di mon pagparikutan dayta. Gapo, tadan katugad na jay nga Ignacio. Agrelax kan tulangan. Gaputan ni Lindon, ti pasungal-ngal ko itirangat. Kontra kan Ignacio amurtal akabusor mo. Ruben, nasayat mo't tama kapag sarita tamanan itagon gaway. Doña Dolores? Hindi ka nagbabayin kanya. Ipasig mo tibagim kanya. Total, nabayag kayo nga agayan ayat kin ni Diana. Sige, Doña Dolores. Nabayagan ang nagsingsing puta. Saan kan akakurkura, Robin? Maaklon ko ti relasyon nyo iti anak ko. Agyaman ak, Doña Dolores. Maragsakan aklaunay, gapo iti panagsublin ti lagip mo. Siyak pa yun ti mangibagbaga idikin ni Diana asapulan da ka. Kasta ka di? Wan, daytoy pa'y tinaskan ama-amuam. Timulong matidi ni Lindon, anang sapul ka. Anya, sigurado ka, Doña Dolores? Sigurado Ruben. Amuday ta ni Diana. Gaputaman nga aldaw, anag kuy-kuyog da ng sapul ka. Rabiin no agsubli da idi ichay mansyon. Nakuna pa'y idi kanyak ni Lindon, nga aramidan na ti amin akabailan na. Makatulong lang kin ni Diana. Pudno ti imbagakan ka ni Mama, Ruben. Kinuyog nak idi ni Lindon anang sapul kan ka. Naaramid gayam dayta ni Lindon. Saan nga ta pamarang lang dayta? Awan pa nagtalag ko iti dayja ta, Diana. No sana dimtang idi ni Tata Ignas. Pinatay na kamin kanya Alona. Ruben. Dua kami kumaitan anatay iti day ni Alona. Iso jakpat chen ama aramid dayta ni Lindon. Ruben.
Managin ko na tiyawanan bayin. Nuag kurus ti dalan mi. Sigurado nga pinatay kami. Nakapanawan darupen kan Ignas. Kabisado kong tilukan ng naramat. Nagpuskol ti pa nagrupa na. Tagparang pailay ti anak ko. Dumtang tulat ta ti aldaw at yakon makita ti awanan bain. Iti sumaruno nga isasarong karda dito'y balay. Sigurado at dinanton magustuhan. Dolores! Imbasidog man ang tipuy si tatao. Kaya't kuwatanukan. Uy, Dolores! Kasarsarita ka. Ay, si kamot kaya man ang ansing. Ay, pasensya ka. Nadangamin pampanunod. Namidwak nga inawagan tinagan mo, di nakbangbangag. Anya nga mintibag ang kanyak man ang ansing. Bumulod akla ko may tidagom. Dai takla dyan napisa nga pagananay ko. Anya, day talatibag ang kanyak. Ay, awan tidagom ko, kaputa sa anak mat ngagdadait. Anya? Nadamapisa nga ba, Dok, ibalang ko adagusan. Iso sa anak nga aramat itidagom. Ay, awan kayam. Nalipatak mo tinabak ng kagayam iti. Pasensyakan, Dolores. Mabalin ka di man ang ansing. Panawan nakpay lang agmaymaysa. Sige, panawang ka nga rod. Sigurado ka nga awan tidagom mo. Awan ko naklang arudan. Nagdagulit ka na aya, manang ansing. Nagsakit tintero apagbagay ka. Gapo iti panagsanay ko. Ngam kabalak da iti Branda. Nasken nga ginanakapay, boss. At danto man ang di panagsanay mo. Numabalin, jak kayat ti aglangan nga agsanay. Kayat ko ti makasursuro anay bag. Boss? Kastoy gayam tirik na ti awan ti pagbutbutngan na. Mariknak nga da nagbaliwan ti bagig. Ad dapay atim murad tiriknak. Anya nga rog ti plano ita, boss? Umay ka, Brando. Aggubal ta. Anya? Apay, mabutang ka? Kaya't ko wala apadasan, no kabaalakon ti makigubal. Tiri-tirik titakyag mo! Uston, boss! Nagsakitan ti tinirater mo takyag ko. Ibaltok ka niya! Anay ko, nagsakit ti bagay. Gapo iti pananggubal mo kanyak, boss. Anya ti mako ng Brando. Kabala ka din ti lumaban? Wen, boss. Diyakon masiputan ti karo mo. Nagpartak ti panagdanog mo. Ala, urnusan ti baging Brando. Nakakaasikan iti namayakan ka. At tuwin ti arak, boss. Agyaman ak, Brando. Ipagamla kanyak na niya ti planong nga ramiden, boss. Inton bigat matlaeng, adda pa pananta. Isungag sagana ka. Anya? Sigurado amaklaat ka iti daytoy nga aramidag. Ngem sakbay amapanta iti dayja lugar. Adda pay dagasenta. Boss? Nakasagana akon iti posible amapasamak. Awisak ni Auntie Ansing amapan iti merkado. Gumatang kami iti masapsapul diti balay. Mabitlaeng? Umayan? Sika. Asino tidimteng. Apay anaklat ni Diana. Gagayem. Di uliwayan na denggen. Di tuloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon. Virgie Paclay. Musika. Ken computer recording technician. Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT
540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.